Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн Дохсуҥҥа буулдьанан ытыы дьарыгар кэллибит. Аны сайыҥҥа диэри Азия оҕолоро оонньуу көрүҥнэрин төһө кыалларынан сырдата көрдөрө сатыахпыт. Уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр Горнай улууһун филиала биһиэхэ күүс-көмө буолуоҕа. Ол эбэтэр саҥа тирга дьарыктанар оҕолору бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ хайатар даҕаны көрүөхпүт. Онтон дьэ Булдьанан ытыы көрүҥэ Саха сиригэр 2008 сыллаахтан ордук сайдан барбыт. 2012 сыллаахтан Азия оҕолоро оонньууга бастакы спортсменнарбыт кыттыбыттар эбит. Биллэн турар, бу көрүҥҥэ улахан интэриэһи Евдокия Катаргина аҕалбыта. Кини Сурдлимпиадаҕа үрүҥ көмүс уонна боруонса мэтээллэр хаһаайыннарынан буолбута. Онтон ыла дьэ оҕолорго даҕаны улахан даҕаны дьоҥҥо интэриэс үөскээбит. Онто дьоҕолорго бастакы хараҥаччыларынан кимнээх буолалларый? Александр Бассарьев уонна Николай Миронов Россияҕа, Европаҕа кыайыылаах тахханнар миэстэлэһэннэр Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирбиттэр. Онон дьүгүндү көрөөччүлэрбит бүгүн Азия оҕолоро оонньууга буулдьанан ытыыга дьарыктаныы хайдах бара турарын билсиэхпит, оҕолору уонна биллэн турар тренердэри кытта кэпсэтиэхпит. Былырыын би бу Азия оҕолоругар киириэх курдук оҕолору барыларын түмэммит сайын устата үс хомуур ыыппыппыт. Үс эрчийэр, үөрэтэр хомуур барыта кэриэтэ туохха буолбута. Бэрдьигэстээххэ онно сүрдээх үчүгэй тиирдаахпыт, соторутааҕыта тутуллубут, киэҥ, киэҥ үчүгэй онно мулдьана атааччылар, охчуттар бааллар, онно буоллаҕына биһиги үс хомуур ыытаммыт, барыларын онно көрөн-истэн тренер бөҕө төлөлөөн ону интернеттаахтар буллаа дьэ онно олороннор үчүгэй баҕайытык дьарыктаммыттара сайыны быһа онтон күһүн сүүмэрдиир талар күрэхтэһии саҕаламмытынан барбыттара бастаан ол республика первенствота буолбута Бэрдьигэстээххэ онно үс ыйыгар киирбит оҕолор онтон салгыы Приморье аһаҕас кубогар кыттаннар онно адьас бүтэһиктээх талыыны ааспыттара. Онон дьэ билигин дьэ сүүмэрдэммит ол күргүөм хамаандабыт бэлэм былырыын талыллыбыта. Ааспыт күһүн Азия оҕолоругар талар первенствобытыгар сүүсчэкэ оҕо кэлбитэ. Онтон бэлэмнэр араас-араас гынан баран, онтон биир тэҥ бэлэмнээх курдук ити Дети Азии командатыгар киирэргэ миэстэ былдьаары оҕолор, олор биэстиигин оҕо араа-бараа курдук. Орох олох биллэр чорбойор лидердэр бааллар гынан баран оҕолор буллаа ким арарытан кэбиһиэн сөп. Эмискэ хайдан кэлиэхтэрин сөп. Оннук буолааччы. Антон буллаҕына онон конкуренция хаһан бара оҕолорго иһин күүстээх. Аҕыс оҕоттон үс оҕото Дьокуускай, тоҕо Дьокуускайга элбэх оҕо дьарыктанар буллаҕа диэбит да. Уонна Горнайдар эмиэ үс оҕолоохтор. Онно буоллаҕына ити эпитим эпитим тиир бар, онно шор бар. Онно республикаттан барытыттан оҕолору мунньаннар дьарыктыыллар анаан-минээн. Ол иһин онно үс оҕо бар, онно өссө биир оҕо Томпоттон бар. Ол Томпоҕа буоллаҕына ким уруу турукаттан улахан энтузиаст, үчүгэй тренер үлэлиир. Попов Сергей Павлович. Кини дети Азия сырыы аайы оҕолор оҕото баар буолар бинтиэпкэ үрдээх үчүгэйдик дьарыктыыр кини оҕото баар уонна буоллаҕына Хонтаартан биир оҕо баар онно Хонтаарга кэргэнниилэр бааллар Николаевтар диэн эмиэ урут уруккаттан дьарыктанар энтузиаст тренердэр бааллар Сушор Александр Иванович Иванов тугунан Сушор үлэлииллэр кинилэр оҕолоро эмиэ эмиэ баар кинилэр эмиэ куруук ситиилээхтик үлэлээччилэр үчүгэйдик ытар оҕону психологически уйулҕатын бөҕөргөтө курдук үлэ син биир хаһан хаһан баран барыахтаах. Биһиги холобура мин били уопсай сүүмэрдэммит хамаандан кытта үлэлиир буоллаҕым диэбит да ону күрэхтэһиилэргэ сылдьаммын оннук үлэлэһээччибин. Киһи хайдах уоскуйарга үөрэнэрин, киһи хайдах туох маннык ньымалар баалларын хайдах уоскуйарга, хайдах болҕомтону түмэргэ, оннук курдук эрчиллиилэр бааллар. Олору көрдөрөбүн, хайдах ханарга, хайдах тыынарга, хайдах ханааны халайынарга. Төрөппүттэн элбэх тутулуктаах буоллаа диэбит. Төрөппүттэр өйүүр буоллахтарына оҕоҕо эмиэ үчүгэй. Онон барара кэлэрэ күрэхтэһиигэ ыытар ыдьара уонна үөрэхтэн көҥүллэтэрэ билигин өтө үөрэх быһа сиир диэн эттэххэ наһаа үөрэххэ. охтоннор үчүгэй баа оҕолор хаалан хаалааччылар бүгүн дьарыктаммаккалар. Россия буоллааны билин санкциянан ханнык даҕаны атын дойдуга тас дойдуга тахсан үн күрэхтии суох буолан били Москва, Московская область, Север федеральный округ итилер ынык күстәхтер. Липецк, Краснодар, Москва, Удмуртия, Ижевск ити барыта ынык күстәхтер. Первенство России көрдөхө барыттан маастарынан инүлиһиняллар. Тэбиһэ да олар ботонно билинти первенство России Петров Костевыт 203 буолбута Готовцева ким Алинабыт эмиэ онон туохха Россия даҕаны киирсэ сылдьабыт. А так атын тас дойдулар ол Индияны, Кытайы биһи билбэппит була. Кэллэхтэрин оттон Кэллинэ тун бэйбит дойдубут бэйбит истиэнэбит баар, онон биһи киисэбиттэн бэлэммит. Отбордарын бары ааспыттары була, бурятиялар бэлэмнэр, уонна монголиялар кытта туохту билсэбит, олор эмиэ үчүгэйдэр, пока бэлэммит дииллэр. Москвалар оттон Московская область каждый раз. Упражнение было ВП-60 уонна ПП-60 диэн. Ол аата буллааны ВП-60 диэн буллааны винтовка пневматическая 60 эти. 10 метрэ электронный туохаталлар. А так буллааны норматив буллааны винтовка 600 Хөп кымыс нормата. Мастер нормата 618 ити ол эр дьоҥҥо. Онтон кыргыттарга 616. Пистолеттегими оннук ыарахан 570 тахха болар. Пистолет оннук ыарахан. Но онно диэн ытыы спорт диэн в основном тоҕуһун бырыһан киһи психологиятын тутуктаах. Психологический уонна технический вид спорта. Ол иһин хаан үчүгэй буолуохтаах. Көстүүмүн барыта үчүгэй буолуох. Идеальнан туран туох олимпийскай көрүҥ буолан киирэргэр проверка, тахсаргар чистота проверка барыта быраабыланан. Ол иһин ону чисто барытын тутуһан олох эрдэттэн оҕолор онно бэлэмниибит. Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнэнии ханан даҕаны утумнаахтык ыытыллар. Оҕолор күн ахсын бэнидиэнньиктэн субуотаҕа диэри дьарыкка сылдьаллар. Биирдии дьарык үстүү, биэстии чааска тиийэ буолар. Я тренируюсь где-то год, стреляю с дистанции 10 метров, пневматическая винтовка ШТР. Стреляем обычно 60. Есть у нас разряды, первый, второй, третий разряд. Я КМС, кандидат в мастера спорта и этот. Недавно были соревнования в городе Ижевске. Занял 13 место. А сколько было участников? Первенство России. Ну, где-то 100 участников. У нас там соревнования были в школе. Занял первое место. Вот. Классный руководитель определила то, что мне надо пойти на полевую. Да. Вот как так получилось, да, что вот за год ты выполнил норму кандидата мастера спорта? Это сколько надо очков набрать? 618 надо было набрать. Я набрал... А, ну, 600... 616 очков там на кандидата в мастера спорта. Как Ну, я набрал определенное количество очков. Это где? Горном. Горном гостях. Но все равно, как вот так вот за короткий срок вот это все получилось? Я обычно тренируюсь в день где-то 5 часов вот из-за этого. Сначала мне дали учебную, обычную учебную винтовку. Я с нее стрелял. Когда хорошо начал стрелять, мне дали уже спортивную винтовку. С нее уже начал я выполнять разряды. Төһө кэм буолан бараҥҥын разряды толордуҥ, ханнык күрэхтэһиигэ кытынныҥ? Я на республиканском, на первенстве России сделал кандидата в мастера спорта. Где-то около года назад. У нас тренировки проходят с 9 до 12, до учебы. Стреляем ежедневно по 60, чтобы поддерживать форму. По очкам мы работаем хорошо, по 600, 13, 15 и так далее. Хотелось бы попасть на чемпионат Европы, а так сейчас у меня цель мастер спорта. Ол хас очколыахха нааданы ол? 618. Ол ата эйиэхэ икки игин эрэ очко тиийбэттэр. Ону ханна тоҕуруохха нааданы Россияҕа булуо да? Ага. Ону чугаһынан ханна күрэхтэһиигэ бараҕыный? Первенство России в апреле будет. В Ижевске. Ону тупу күрэхтэһиигэ киириэн киирээри тураҥҥын холобур тугу ханныгыный? Дьи ытаары тураҥҥын тугу ханныгыный? Бэйэҕин хайдах настройкаланнаҕыный? Я стараюсь не думать о соревнованиях, просто как будто на тренировках. И спокойно стреляю. Я начал заниматься в 2018 году. В первые годы занимался винтовкой. Зарабатывал, заработал свою первую медаль в командном зачете «Белка». Далее я становился победителем упражнений «Куропатка». И в последние 2 года я стреляю с пистолета. Мой тренер Николай Валена Головин. Бу бэстилиэти тоҕо таллыҥ, туох үчүгэйдээх эбитий диэн холобур икки көрүҥүнэн иккиэннэрин ытан көрбүккүн дии. Туох уратылаахтарый уонна тоҕо бэстилиэти таллыҥ? Мне пистолет больше понравился. Там пистолет, конечно, более сложный, но как-то он меня манит, так сказать. Мне очень интересно стрелять с пистолета. Онно бэстилиэккэ били ханнык разрядтааххыный, ханнык күрэхтэһиигэ ситистиҥ, онно хас очкону ылаҕыный? А, у меня сейчас первый спортивный разряд. Я участвовал во многих турнирах, кубках, первенствах. Мой первый выезд за республику был в ноябре 2022 года. Это было Дальневосточный федеральный округ в городе Улан-Удэ. А с прошлого года почти каждый месяц мы выезжаем на разные соревнования в города Ижевск, Москва, также Улан-Удэ. Я становился серебряным и бронзовым призером российских соревнований в парной стрельбе. Становился многократным победителем республиканских соревнований. Бу Азия оҕолоругар хайдах бэлэмнэнэ сылдьаҕыный, төһө бэлэмҥиний? Я поехал на учебно-тренировочные сборы в городе Москва. Я прохожу первый этап витаминизации. Моя готовность сейчас, ну, сказать, выше среднего, но не идеал. Мне дальше до Дети Азии, этот короткий промежуток, который остался, я буду работать еще усерднее. Мин убайбын Колябын уонна эдьиийбин Алинабын батыһаммын кэлбитим. Мин пистолетин ытабын, төрдүс номердаах ДЮСШ-ҕа дьарыктанабын. Тренерым Васильев Михаил Михайлович. Мин бастаан кэлэммин ытарбар уже син хаҕалаабытым, үчүгэйдик ытан барбытым винтовканан. Онтон эмиэ таптаан киирэн барбытым. Бу хайдах ыталларын, пульканы, тыаһын барытын таптаабытым. Уонна дьэ эдьиийиҥ уонна убайыҥ эйиэхэ тугу сүбэлииллэрий, эн күрэхтэһэргин кэтээн көрөллөр дуу, онно бу техникаҕар да буоллун дии, ытыыгар да буоллун тугу этэллэрий? Кэтээн көрөллөр, аха. Хас аайы күрэхтэһиибин көрөллөр. Уонна техникабын көмөлөһөллөр, настройкалыыллар, оптарын бэсэллэр. Республикам таһыгар ДФО-ҕа барһайдьыбытым, Дальневосточный округка, уонна Ижевскайга барһайдьыбытым. Онно үчүгэйдик бэйэбэр үчүгэйдик ыппытым аха. Үһүс миэстэ буолбутум. Первенство России үһүс миэстэ буолбутум бастакы көрүүбэр. Параҕынан ытыга. Ол бастакы Россияҕа кыттааттаҕына миэстэлэстиҥ. Аха. Ону хайдах эбитий Россияҕа баран миэстэлэһэр диэн? Атын еще долгуйуу бөҕөтө. Хас аайы стартына болҕомтоҕо киирэр этим, настройкаланар этим. Сыалбын-сорукпун барытын хуранаммын бэйэм результаппын. тупсуннараары үлэлиирит. Бу буулдьанан ытыыга спортсмен ханнык хаачыстыбалардаах буолуохтааҕый? Хайдах буолуохтааҕый? Мин санаабар, бастакынан тулуур, дисциплина, психологическая настройка, уонна маннык эмиэ силовые надо, физическая эмиэ данные надо. Бу ачыкы миэхэ көмөлөһөр бу харахпын хаппаккына, үчүгэйдик качественный көрөргүнэ мушкабын. Бу пистолет рукояткабын бэйэм бэйэбэр настройкалыыбын. Өссө маннык ханнык эрэ деталь эбэн биэрэбин, бэйэм үчүгэйдик ытарым гына курокпун маннык настройкалыыбын, бэйэм үчүгэйдик ытарым гына, бэйэм тарбаҕым размерынан мушкабын иҥин редактируйдаан биэрэбин, бэйэм харахпынан барытын бэйэбэр оҥостон биэрэбин. Ити маарын эмиэ тренери кытта кэстиибитир Виталина Барашкина туһунан кэстээн ылбыппыт сөп. Кини Азия оҕолоругар кыттыбыта уонна Токио Олимпиадатыгар баран кыһыл көмүс медаль ылбыта. Эн кини тарын көрбүтүҥ дуу, ону таба Азия оҕолоро оҕолоругар эйиэхэ тугу биэриэн сөбүй? Бу Виталина Барашкина кытта мин бииргэ ыппытым. Чемпионат России көрбүтүм хайдах ытарын барыта элбэх паяночка буолбута. Мин Дети Азии миэхэ мин санаабар улахан опыт биэриэҕэ. Мин будущий туохпар карьерабар. Винтовканан ытыыга оҕолор көстүүмнэрэ сүрүннээн Индияттан уонна Кореяттан сакаастаан ылаллар эбит. Онтон дьэ бу Алексей Саата Швейцарияттан кэлбит Штейр фирма оҥоһуута ыйааһына 5 киилэ, онтон сыаната даҕаны ыарахан баҕайы сыаналаах эбит. 578 тыһыынчалаахса. Бэрдьигэстээх урут уруккаттан кыраҕы харахтаах ытааччыларынан биллэр. Ох саанан, буулдьанан ытыыга бу улуус үтүө үгэстэрдээх, аан дойду таһымнаах спортсменнардаах. 2022 сыллаахха кэтээстээх аныгылыы тутуулаах бэргэн тиир тутуллан киирбитэ. Оборудованиенан толору хааччыллыылаах, икки көрүҥүнэн ытар киэҥ-куоҥ тииргэ республика араас муннугуттан бастыҥ ытааччылар дьарыктаналлар. Буулдьанан ытыы тиирэ 5 миэтэрэлээх. Азия оҕолоро оонньууга икки хамаанданан аҕыс оҕо кыттар эбит буоллаҕына, онтон үһэ Бэрдьигэстээх харчыллар. Мин 222 сылтан дьарыктанан киирбитим. Манна күрэхтэһии буолбута, улуснай. Онно мин күрэхтэһэ кэлбитим. Онно Сергей Михайлович тренерым ыҥырбыта миигин. Ол күрэхтэһии кэнниттэн. Онно кини миэхэ сүбэлээбитэ винтовканна. Ол кэнниттэн уже винтовканан дьарыктанан киирбитим. Аан бастакы күрэхтэһиим саамай долгуйуулаах этэ, туохтаах этэ. Онтон үөрэнэн киирбитим уонна там уже элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьан киирбитим. Саамай улахан күрэхтэһииҥ ханныгый уонна туох ситиһиилээххиний? Онтон саамай улахан күрэхтэһиим Спас Дальний, онно Дети Азии туоҕун саамай бүтэһик туоҕа этэ, отборката. Онно ол Спас Дальний күрэхтэһии кэнниттэн Дети Азияга киирбитим. Мин туоҕум суох, типа конкурентым. Мой конкурент это мин бэйэм, типа бэйэбин хитиэхпин наада. Старка тахаары тураммын, мин тугу да санааппын, типа главное то, чтобы долгуйбат гына, уверенность. Долгуйааллахпына типа уже сүрэҕим иһин хайаан киирэр, онно инник. Тренерым миэхэ сөбүлээччи туохха мушка прицел, туох удержание, туоҕум тыынарым, тааспын иһин көннөрөр. Бу спорт көрүҥэр спортсменнарга ирдэнэр спокойствие, уверенность. Мин утарсааччым диэн хаамай бэйэм сылбар Петров Константин, кини куораттан бастакы номер Дети Азии киэнэ. Антон Россияҕа? Россияҕаттан бары син биир миэстэ ылар сборныйга киирээрилэр, онну курдук барыларын кытта. Стартка тахарбар мин Ырыа истэрбин сөбүлүүбүн быдан уонна ат барылартан тэйэн аргыый аайы бэйэбин уверенность биэрэн олороммун старка киирэбин. Старка киирэн баран мин чуумпу оҕуһу сөбүлүүбүн. Мин соперниктарым ыталларын очколарын наһаа истиэхпин баҕараппын. Тоҕо диэтэр аны ону хайааҥҥын бэйэҕэр Бэҕин бэҕин куһаҥыныххын сөп. Ыһан кэбиһиэххин сөп аһа. Бэлэмнэнии пока син үчүгэйдик баран иһэр. Аргыый аайы күнтэн күн ошибкаларбын билэн, ону исправляйдыы сатыы үчүгэй курдук. Бу мартка биһиги Белоруссия барытаахпыт международный күрэхтэһиигэ. Ол кэннэ апрель иин диэки уже первенство иин буолар буолта Россия киэнэ. Мен буллаҕына 13 сыллаахтан бу спорт школаҕа киирэммин үлэбин хаҕалаабытым. Билигин буллаҕына старший тренеринэн бу школа иһинэн пулевой стрельбаҕа үлэлиир дьабын. Билиҥҥи кэмҥэ бу спорт школабытыгар булдьаны ытыыга аҕыс тренер үлэлиир. Ол курдук түөрт тренер бу Бэрдиэстээххэ, түөрт тренер филиал быһыытынан үлэлииллэр. Биир тренер Намҥа, биир тренер Томпоҕо Кириэс Халдьаайыга уонна икки тренер Дьокуускайга үлэлииллэр. Бэрдиэстээххэ билиҥҥи кэмҥэ түөрт тренергэ 95 оҕо дьарыктанар. Ол быыһыгар бу Россияҕа сборнайга да командатыгар киирбиттэр бааллар уонна бу Хахай сүүмэрдэммит командатыгар киирбиттэр эмиэ бааллар. Билиҥҥи кэмҥэ условиябыт, тобутирбыт тутуллан үчүгэй баҕайытык үлэлии турар. Хааччыллыыбыт үчүгэй, саабыт, тэрилбит, мишеммит дьарыктанар условияҕа барыта эппиэттиир. Ол гынан баран бу мишеммит российское производство, ол аата международный стандартка аналог буолар. Ол аата билиҥҥи күрэхтэһии быһыытынан сатаан туттуллубат, дьарыкка басар. Бэрдиэстээхтэн инники Азия оонньууларыгар биэс оҕо кыттыыны ылбыта. Бу аҕыс 2008 сылтан Андреев Константин үһүс миэстэни ылары ситиспитэ уонна 12 сыллаахха Савин Арсен кыттыыны ылбыта. 16 сыллаахха Константинов Юрий уонна Борохина Ньургустаана кыттыбыттара, онно Ньургустааната үһүс миэстэ буолбута. Уонна сүүрбэ иккис сыллаахха ааспыт оонньууларга Ковров Айхал Бэрдиэстээхтэн кыттыыны ылан личнэйигэр иккис миэстэ уонна парнайга үһүс миэстэ Владивосток кыттыбыттара. Билигин бу буолаары турар оонньууларга Бэрдиэстээхтэн үс оҕо сборнайга киирэ сылдьар Хахайрыттан. Уонна биир оҕобут бу спорт школаттан эмиэ Томпоттон филиалбыт сборнайга эмиэ киирэ сылдьар. Ол курдук винтовкаҕа кыыс Винокурова Валерия Титов Томпоттон уонна Бэрдиэстээхтэн Егоров Афанасий винтовка, Румянцева Сюзанна винтовка уонна Иванов Василий пистолет. Оҕолор билигин бэлэмнииллэрэ үчүгэйдик бара турар. Бу март ыйга международнай күрэхтэһиигэ выездтаары сылдьабыт Белоруссияҕа открытый кубок Белоруссии онтон кэлэн апрельга первенство России Ижевск куоракка уонна аны сайын бэс ыйыгар эмиэ Ижевск куоракка всероссийские соревнования юный стрелок России барыахтаахпыт. Ити Азия бэлэмнэниитин чэрчитинэн уонна сбордар ол күрэхтэһии иннинэ уонна маай ыйга буолаары тураллар. Быйыл кыттаары сылдьар оҕолор ситиһиилэрэ бу Саха сирин иһинэн первенство оҕолорго хаамыы улахан күрэхтэһии, ол онно бары бэйэлэрин көрүҥнэригэр кыайыылаах буола сылдьаллар. Уонна былырыын ааспыт сылга матчевый встреча оҥорбуппут Бурятия Бурятиялары кытта. Ол онно кыайыылаахтар эмиэ ити Иванов, Егоров бастакы иккис миэстэлээхтэр.